Falcı geliyor falcı. Kız ver elinde falına bakan. Yok ben internetten baktırırım. İnternet neymiş be? Sen anlamazsın. Kız senin adın ne? Nazlı. Çatlı mi benimki de kirazlı. Kız Nazlı ne var? Senin kocan var mı? Var. Hem de bu şirketin sahibi. Az oturur. Çok para kazanır. Çatlı mi benimki de şu kahvehanenin sahibi. Çok oturur. Az para kazanır. Kız Nazlı ne var? Senin kızın var mı? Var. Hem de adı Nazife. Çatlı mi benimkinin de Ganife. Kız Nazlı ne var? Senin oğlun var mı? Var. Hem de süper zekalı. Çatlı mi benimki de geri zekalı. Kız Nazlı ne var? Senin dikiş makinen var mı? Var. Hem de tır tır çalışır. Çatlı mi benimki de çakır çakır çalışır. Kız Nazlı ne var? Senin kaynanan var mı? Var. Hem de sosyete güzeli. Çatlı mi benimki de cadı güzeli. Kız Nazlı ne var? Senin çamaşır makinen var mı? Var. Hem de sünger markalı. Çatlı mi benimki de çinger markalı. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün sizlere Şehirli Hanım falcı hanım gidiyor. Şehirli Hanım'a fal baktırmaya gidiyor ama bakamıyor. Şehirli Hanım izin vermiyor. Karşısına bir sürü sorular çıkıyor. Hoşçakalın.